Ou te faatulou atu Samoa i lau faasausauga i lenei vaega o le afiafi. Ae o le a avea ia lenei avanoa taua ou te momoli atu ai lau faamavaega aloaia e ala i lou tauaveina o le tofi Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva ma Suesuega Faasaienisi. Ou te taofi e le o toe po malae i le tulaga o lo o i ai taualumaga o le Faamasinoga atoa ai ma moliaga o lo o faasaga ia te au. Ua ou manatu ai i le agaga aloaia ua tatau ona ou faasee faafuagalu ae alo le Faamasinoga i ana sailiiliga ma tulaga faafaamasinoga. E ia te au le ava tele ma le faaaloalo, ou te taofi maualuga ona o tulaga o mamalu ma paia faale-Malo e ala i le Kapeneta. Ou te taofi e leai se tulaga e tatau ai ona ou toe nofoia le nofoa a o lo o i ai ni tuuaiga e faasaga ia te au. Ou te faamalulu atu ai ma asuasu atu vaimalu i puega i le faafofoga a Samoa, aemaise le tapuaiga a aiga, uo ma e masani, faapea foi le tapuaiga a lou itumalo le Gagaifomauga Nu.3. E pei ona outou silafia, ua atoa nei le 4 tausaga o toso pea lenei mataupu. Peitai, ua oo lava i le tulaga ua tatau ai ona ou faia se faaiuga e faaiu ai ma faamutaina ma saili le mea moni. O le ala lea ua ou filifilia ai o le aso, ua ou tuuina atu ai le faamavaega aloaia i le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, ina ia ou see faafuagalu ae ou alo e tapena tulaga uma o le Faamasinoga e pei ona tuuaina ai au. A o lau tautinoga, na o le Atua na te silafia le mea moni. I claim my innocent, ma ou te iloa foi o lo o mamā au i mea uma o lo o taua ma tuuaina ai au. E avea ai foi lenei avanoa taua e momoli atu ai le faafetai tele i le Malo i lau Afioga i le Palemia, lau Kapeneta, aemaise le mamalu o le Palemene o Samoa, ia ona o le tulaga tofi na tuuina mai ou te galue ai, ia, ai filofilo ma tauave tulaga e fesoasoani mo le Kapeneta. O le a ou see faafuagalu e avea ma sui faipule e tauave le tautua faaauau mo lou itumalo. Ma le talitonuga e sau malama ona manino lea o le mata o le vai ma toa le tai, aua le faamaninoina o tulaga uma o le Faamasinoga. Asuasu atu vaimalu i puega a Samoa i se upu ua laavale, se tu ma se aga ua sala, ma ni upu felafoai ma le tele o taimi sa tatoso ai lenei mataupu i luga o upega o faamatalaga. Ou te taofi o taeao malama ua tulai mai o le a faamanino ma malamalama ma iu ai lenei mataupu. Tapuaiga a lou itumalo, o se taimi oo atu tatou feiloai. A o la outou faaaloalo ma la outou pule, ua ou manatu ai e tatau ona faia le faaiuga lea, ina ia tatou faia le mea amiotonu ma tausi le mamalu o Samoa ma ana tofiga. Ou te oo atu tatou fale ina ia outou silafia le aano moni o lou vaivai ma lou lagona. Ua ou pule ai lou loto e faia le faaiuga lenei, a ia tausi le mamalu o lau pule na tuuina mai ia te au. E toe oso le la, na e silafia e le Atua mea uma, e sau taeao malama tatou te fesilafai ai. Soifua ma ia manuia.